Çax û demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM yê li me guhdar dikin li dora Qamişlo û gundewarê wê li ser pêla 103.5 hêviya me ji Xwedê yê ku hûn bi xêr û xweşî bin êvara we bi xêr û xweşî bi yê li me temaşe dikin li ser weşana zindî rûpela Facebookê ya Bûyer Erebî hem jî hûn karin li me guhdar bikin ji xwe bi her du şêweya Bernameya Çirûskên Rojiyê xelekek nuh digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em bi we re ne bi şêweyekî zindî niha ev xeleka han di bin xizmeta we de yê ji bo bersivdana pirsên we rojane mijarek tê hilbijartin û Seyda ji me re li ser diaxive. Hem jî Eger pirsên we hebin, hûn dikarin bi me re biaxivin, çi namekê ji me re rê bikin, çi di riya telefona erdê 429 101 pirsên we wê di dawiya xelekê de wê bê bersivdan, hem jî di riya WhatsApp re 093 82 80 81 4. Weşana zindî jî xelkên me nîn li dervî welat jî çi pirsên we hebin derbarê mijarê de bijî yan di heyva Remezanê de bijî hûn dikarin ji me re bişînin li ser Bûyer Erebî weşana Îzgeha Bûyerê Fêm. Derfetê bidin min destûra we em ê bi xêratina Seyda bikin û dest bi bernama xwe bikin. Êvara we bi xêr bi Seyda û bi xêrê hatin. Mijara me jî îro guhdar û temaşevanên me heyva Remezanê û dergehê xêrê tê de yan jî bêjin dergehê xêrê di heyva Remezanê de. Gelek pirs wê bên li ser kirin ji xwe Seyda ji me re şîrove bike lê di destpêkê de wekû wateya wê yan jî mehneya çî çi ne ew dergehên xêrê di heyva Remezanê de wê Seyda ji me re bêje. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala rojiya we û taata we tev de Xwedê Teala qebûl bike inşallah Teala. Destpêkê de Rabbil Alemin di Qur'ana pîroz de dibêje Ya eyyühellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Îden hîva Remezanê Xwedê Teala rojiya wê ne ser me nivîsandiye. Mena nivîsandiye kutibe ey forîda. Fe ferd e yanî însan Heya jê werê divê xwe ji xêrayê mehrûm neke yanî. Wacib e. Wacib e illa bi uzr. Weke ayetê pey re gotine we men kana merîdan ew ala sefer. Taban yanî dîn weke dibê tekalîf avane ser teysîr la te'sîr. Yanî Xwedê Teala dibêje la yurîdullahu bikumul yusr. Yuridullahu bikumul yusra we la yuridu bikum el usr. Fe Xwedê Teala îzan yanî zehmetî bi me nexwestiye yanî. Û heşa ino Xwedê Teala ne bi hacetî em xwe tî bikin. Men lem yeda qewle zûrî wel emelî bihî fela hacete lillahî fi en yedaa taameh we şerabeh we innema ew feyda rojiyê li me dibe bi dereca ewil ke efrad û ya di doa wextê li mujteme tevî dibe yanî li civakê tevî dibe. Fe bi rastî jî ê ku di heyva Remezanê de ê ku xwe jê mehrûm bike yanî xwe ji xêrekî gelekî mehrûm xwe mehrûm kir. Xwe ji xêrekî gelekî mezin xwe jê hişt. Yanî dibêje dibê dibê dewa eshabê pêxember aleyhî selatu weselam dibêje leh bi hevdu re bûn. Di xezwata pevre bûn, li camiya pevre bûn, di elmuhim marekek çêbû xezwek dibê di her du tê de bûn. Yek ji wan şehîd ket di xezwê de. Êdî dibê ma pey hevalê xwe re ma pey wî nare piştî bi salekê wefat kir. Wefata tebîî. Ne şehîd bû. Dibê dibê yekî xewn dît. Xewn dît ino roja qiyametê ye deriyê cinetê divebê yek derdikevê dibakê xelkê ino derbasî cinetê bibin. Ev ê xewn dîtî dibê ez jî li hêviya navê xwe me got min dîtin bakirin ew her dikê ku hevalê hevdu ewilî bakirine ê ku pey hevalê xwe re me sala dî. Ê mirina tebîî mir. Ê ku mirina tebîî mir ne şehîd bû. Dibê piştî wî nara nûka bakirin ê şehîd. Yanî ew na berî birayê xwe hevalê xwe ket cinetê de. Dibê rabû sibehê ez rabûm weke dibê ez wilo tirs mir çêbû ino ev şehîd bû evê dî mirina yanî wilo çi hikmet tê de heye. Tê cem pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlallah got min xewnek ecêb dît ez jê tirsahim. Got te çi dît? Got min dît. Ev her du qiseta wa got ino çilo her du filan kes û filan kes. Pêxember aleyh selam wa nas dike. Yanî ew êdî şehîd bû û evna mirina tebîî û çilo evna berî birayê xwe hevalê xwe bi gelekî ket cinetê de. Dibê Pêxember aleyh selatû weselam gotiye de go go welîm el eceb go elem yebqa hada ba'de exîhî bî sena? Go belê. Go te nedît ev na piştî birayê xwe hevalê xwe salekê ma? Go belê. Go me Remezanek sal yanî salekê de Remezan piştî wî na re negirt? Go belê. Go me wilqa wilqa silmê ji di wê salê de nekirine wê wilqa secde ji Xwedê re nebirine? Go belê. Ê go ev na beynehu we beynehu kema beyne semai wel ard. Yanî ferqa wî na ew ewê ku gihaye Remezanê Bi piştî birayê xwe ê ku şehîd dibû û piştî wî bi salekê mir, welakin ji ber fedla Remezanê, fe fe fedla Remezanê yanî gorî nusûsa hingî Xwedê Teala fedl dayê de. Fe fe el el eşşeqî wel mehrûm ê ku xwe ji xêra vê vê meha pîroz bihêlê yanî. Xwedê me jê mehrûm nehêlê înşallah ji xêra wê. Yanî sehabê Pêxember aleyhî selatû weselam divê hingê herîs bûn ino berî wêne berî Remezanê bi şeş meha digotin Allahümme bellighna Remezan, Allahümme bellighna Remezan. Haziriyê xwe jî dikirin. Yanî sehabe taban ewna ew cîlê afdal el qurûn ba'de nebî sallallahu aleyhi weselem. Hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam. Afdal el-qurûnî qernî thumma ellezîne yelûnehum thumma ellezîne yelûnehum fe ew weke dibê xeyrul qurûn bisewrêne çiqasî herîs bûn ser heyva Remezanê. Ne bi sûlo jî. Yanî piştî ku Remezan jî xelas dibû heta bi şeş meha dua dikirin digot Allahümme ya Rabbî tu ji me qebûl bikî vê. Ew şeş meh û şeş meh sal 12 meh. Sal sal yanî ke'enno salê hemikî bi Remezanê re bûn yanî. Fe wilo meysene girêdawan girêdana wan e bi heyva Remezanê. Me'el esef ême em bîra wê nabin û em weke dibê em pêr pêre wilo naşe'rin û pêre najîn îlla wextê ku dikeviyê de me'el esef di wê mehê de jî em gelekî yanî em kêmasiyê dixinê de û em teqsîrê dikin yanî. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam dibê carekî derket ser minberê Sehaba dîtin yanî ne ji adeta pêxember bû aleyhî selatû weselam dibê derket ser minberê minbera pêxember selam sê derence bûn. Fe dibê derenca ewil go amîn. Derenca dî go amîn. Dereca siya go amîn. Rabû sehaba fêm nekirin yanî çi mesele ye. Piştî ku pêxember aleyhî selatû weselam daket ser minberê gotinê de Pirsîn jî, yanî wilo edeba we ne pêxember re hebû hingî aleyhî selatû weselam. Got ya Resûlullah got me dît tiştekî xerîb yanî got we çi dît? Got yanî me dît wextê te ser dirincê minberê her carekî te digot amîn amîn amîn. Çi mesele bû? Got got etanî Cibrîl wextê ku ez derdikevim ser minberê got etanî Cibrîl di vê lehzê de dibêje gotiye Men edreke Ramazane welem yughfer lehu edxelehu Allahu an-nar feeb'adehu Allahu feeb'adehu Allah. Fe min got amîn. Eb'adehu Allah yanî weke bê Xwedê wî dûr kê. Xwedê Teala wî mehrûm bike. Fe min got amîn. Taban ev na wek dua ye yanî ino. Got men edrake ya dua got men edrake والديه أو أحدهما ولم يدخل بهما أو به الجنة أدخله الله النار فأبعده الله فمگو آمين يعني دê û bavê xwe dîtin geha wan e ew yek ji wan e. Yani ino dê û bav ji zaroka re deriyê cinnetê ne ma'al esef yani gerek ji me wek em çawa em me got texsîriyê em Remezanê de dikin di îbadata de di heqê Xwedê de em texsîriyê di heqê dê û bava de dîş dikin. Fe fe ew in ew deriyê cinnetê ne yani dê û bav. Erê el cennetu inde qedemiha felzemha felzem inde qedemiha tera el cennete hunak. Pêxember got aleyhi Belê got cennet li ber lingê wê de ye. Li wir li ber lingê wê be yanî weke dibê di taeta wê de be û xwe jê re kêm bike. Me'el esef yanî ana vî wextî exlebê yanî cîlê niha aniha yanî hey ji mesela dêwbava nînin yanî. Asisiya got go go amîn go Cibrîl got go men zukirte indehu. فلم يصل عليك فأبعده الله فقلت آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Yani ê ku Pêxember aleyhîssalatu vesselam li cem were zikir kirin û salawatekî ser nedê. Ji ber Pêxember gotiye aleyhîssalatu vesselam Men salla aleyye salatan sallallahu bihi aleyhi eşran. Gotiye El bexîlu men zukirtu indehu ve lem yusalli aleyh. Fe Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Pêxember aleyhîssalatu vesselam serê Remezanê de wextê ku hat destpêkê de di istiqbala wê de got, Inne hâze şehre hadarakum ve fîhî leyletun xeyrun min elfî şehr men hurimeha feqed hurimel xeyre kulleh ve lâ yuhremu xeyreha illa mehrûm. Fe evna bangeke Dehkê Remezanê ê ewil çûn. Diho ew pêr em jê derketin. Ereb dibêjin û li meselek li cem Şamiyê heye dibê îza îza eşşer deşşer. Deşşer. Îza eşşer deşşer. Yanî ku piştî deh ket xelas wê weke dibê çû. Pişta wê şikest. Wê çê wê derbas bê. Deşşer bî mana wê derbas bibe yanî. Fe fe dehkê ewilî çûn û hê mecal heye. Çi kesekî muqesser bê, çi kesekî yanî zanê ku heqê vê rojiyê Remezanê nedaye de, çiyekî ku nedigirt ew yanî xêr ji xêrayê mehrûm e, bere istidrak bike weke dibê hê mecal heye û hê weke dibê derî vekiriye. We illa yanî ê mehrûm bê feqed hurime el-xeyre kulleh weke dibê wela yuhremu xeyruha weke pêxember gotiye aleyhi salatu weselam illa mehrûm yanî. Ji xwe ev jî bi merwerê di xelekê de. Seyda me behsa wateya wê û gelo çi ev dergehên xêrê di heyva Remezanê de. Gelo ew û ji xwe niha mijara me wê wê ev bêhtirî xwe mijarek fire lê dergeh çi ne? Yanî niha yek ji me dipirse, guhdar dike. Gelo ev dergeh çi ne? Çi ebwabê ê xêrên di heyva Remezanê de? Seyda ji me re şîrove bike ka çi ne? Taban yanî derî Min di behsekê de dît, yekî behsek çêkiribû, gihandibû heta 150 derî di Remezanê de, deriyê xêrê. 150 derî. Fe bi îtîbar wextê me weke divê yanî kurt e, teng e, em nikarin hemikî bêjin ê yanî ê esasiyat weke dibêjê. Ewelen di Remezanê de tiştek heye di Îslamê de navê îhsan e. El-îhsan. Ew derecek. Derecekî gelkî bilind e. Derecekî ser îmanê re ye û ser îslamê re ye jî. Ji ber wextê ê Cibrîl wextê hat cem Pêxember aleyhî selatû weselam got mel îman got el îmanu en tu'mîne billah û keda keda jêr şerh kir. Got mel îslam got el îslamu en teşhede en la îlahe illallah û jê re got. Got we mel îhsan îhsan çi ye? Got en te'budallaha Keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yarak. Fe însanê di rojiyê de, di rahîva Remezanê de digihê vî meqamî. Meqamil îhsan. Ev derîkî yanî gilkî mezin e. Xwedê Teala ev kiriye çi manê? Yanî însanê bi rojî ana wek ana meselen îro germ e. Û ez tî me û ew yek dî. Meşeqe heye. Meşeqet heye û tî ye û vegereha malê. Û çû metbexê meyzand ava cemidî û ava xweş û tiya karê vexwê kes wî nabînê. Rast. Fe li vê derê belkî ji xeyrî Remezanê ev şiûr pêr çênabê. Belkî em dikevin guneha de. Em heme. Rast. Kullu bni Ademe xetta we xeyrul xettaîne tewabun. Fe di xeyrî Remezanê de ev şiûr belkî mer çênebê. Belkî ez bikevim mewqifkî heram de ez Ev şiûrê ha, şiûril îhsan mir çênabê weke di Remezanê de. Fe ez ê werim gunehkî bikim, Allahümme innî saim ez bi rojî me. Ez pê dihisihim muraqebek ser min heye. Fe wextê ku ez têm ez wê avê vexwim, ew ez karim vexwim ez navexwim çima? Ji ber ku ez a'budullaha keennî erah. Fe wextê ku ez wî nabînim jî ez bi xwe nefsa di xwe de ezanim ino Xwedê min dibînê. Wele wextê ku me zanîba haşa wextê ku Xwedê me nabînê mana tu me yê gelek guneh kiribane. Weke ê ku hat cem Abdullah bin Mubarek got got ya ya alim ya şeyx gotiye de got got ez nikarim guneha nekim. Ez nikarim guneha nekim yanî. Fegotiye de got ez çilo yanî got got dan dan pêşiyê got wextê ku tu guneha bikî her deverekî ku te nebînê tê de. Ji wa tiştê ku jê re got yanî. Fe got me ez ê çim ku dê ez herim ku dê Xwedê min dibînê. Fe di Remezanê de ew şiûr me ro çêdibe. Yanî şiûr el-îhsan ew menzîlet el-îhsan ew derecekî bilind e yanî ne ku îmanay gilkî xurt be yanî nagihê de. Fe ewel derî deriyê xêrê de xêra ê Remezanê ino Xwedê Teala Vî însanî, vê mirovî digihênê deriyê vê meqamê bilind, ew meqamê îhsan. Ya diduwa ji deriyê xêrê ino Xwedê Teala deriyê tewbê vekiriye ela misraîhî. Xwedê Teala dibakê me. Qul Xwedê Teala dibêje Pêxember aleyhisselam Qul ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah. Innallaha yexfiru zunûbe cemî'a. Ebeden. Yanî Xwedê Teala mêzê çiqasî wilo yanî ayetekî gilkî wilo yanî azîm e. Dibê dibê navakê îbadê xwe yê mu'min. Dibê qul ya îbadî kî ne? Ellezîne esrafû ala enfusihim. Nexesisand. Yanî ser ku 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 usat in Ne bes usat in. Esrafû yanî israf kirin yanî zêdebûn di guneha de kirine hê dibêje we ya îbadî. Werin. Werin. Qul ya îbadî ya îbadê min. Hel min mustexfir hel o tedî ew di wextê. Ebeden yanî di hedîsa innallah yenzilu fil hazihil axîr minel leyl. Fequl ya îbadî ellezîne esrafû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah. Deriyê tewbê vekiriye û xaseten ev Remezan deriyê xêrê ye. Yanî aniha carna mulûk ew ruesa li cem we merasîm hene. Merasîm el efû hene. Yanî ino ê curm kirine, ê ku hebs ser heye, ê ku xeramat ser hene, ê ku keda. Dibê wele bi munasebe filan tiştî ino wele filan munasebe hat efû am. Ew efû an fîetek mueyen yanî. Fe Xwedê Teala deriyê Remezanê kiriye efû am. Efû am ana deriyê xêrê dê wê dî merwer in. Fe deriyê tewbê vekiriye çi însanekî yanî em hemû muhtac in. Ino em herin bi ser Xwedê de herin. Xwedê Teala di hedîsa qudsî de gotiye Men etanî yemşî eteytuhu herweleten we îza etanî ebdî Şibran, ma iqterebe aley, iza iqterebe minni şibran iqterebtu minhu zira'an we iza iqterebe minni zira'an iqterebtu minhu ba'an we hakeza yanî ino Xwedê bi hicceta ye xelaqtul xelqa liyerbahu aley la liarbaha aleyhim haşa Xwedê Teala ne bi hacetî me ye em ji me re dixwazê fe me'el esef wek pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam dibê ecibtu Min eqwamin yenqadune ilel cenneti bisselasil. Subhanallah wa dicirrênin jî wa dikişênin û xwe yanî naxwazin. Ji ber wilo pêxember got aleyhi salatu vesselam got kullu ummetî fil cenne illa men eba. Got ya Resulallah we men ye'ba? Kî naxwaze bikeve cenne? Qale men ata'ani feqed dexelel cenne we men asani feqed eba. Wilo zelal. Ebeden. Wilo sivik û zelal. A pêxember got aleyhi salatu vesselam ma ma emartukum bihi fe'tu minhu mastata'tum tiştê hûn karin we ma neheytukum anhu fentehu xelas nuqta enteha xelas. Fe fe tiştê ku Xwedê û pêxemberê wî ji me re gotine aleyhi salatu vesselam qul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Xwedê Teala ser zimanê pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam. Îzen bidin ser şopa pêxember aleyhi salatu vesselam. Fe îzen deriyê tewbê vekiriye. Ala misraîhi. Û deriyê efwê vekiriye. Fe ê ku xwe bilehqêne hê mecal heye yanî. Xwedê Teala me bike ji ehlê wî. Derîkî siye di deriyê xêrê di Remezanê de taban rojî siyam Li vir hinek dibêjin sewm, hinek dibêjin siyam. Sewm û siyam çi ye? Ferqa wan e. Eno sewm sewm an el kelam e. Wextê diya me ji xwe Meryem aleyha selam dibêje dibê innî nezertu lirrahmanî sewma felen ukellime el-yewme insiyya. Ez sumtu an el-kelam yanî. Emma Xwedê Teala nego ya eyyühellezîne amenû kutibe aleykumus-sewm go kutibe aleykum es-siyam. Fe-es-siyam huwe el-imtina an el-ekl ve el-şehewat ve el-şerab ve el-melezzat. Emma es-sewm huwe an el-kelam. Fe hedîsa Pêxember aleyhîssalatu wesselam sehîh e û wadih e, gotiye Men same Ramadane îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Çi gunhê beriya vê Remezanê kir, Xwedê Teala ji te re efû dike. Yanî ecêb e însanin hene vî va derya ji ders xwe dibin yanî. Şevekê tu ji bo Xwedê Şevekî şiyar bimîne, tu ew zikir dê. rojiya vê heyvê Remezanê û dik însan karê yanî. Exlebê evê muftir, exlebê wa karin yanî. Fe ji destê xwe dibin ino men same Remezan îmanen behwerî bi Xwedê û ihtîsaben min ecrê xwe min kir ji bo Xwedê Teala. Di nêtê de min dibêje. Min niyeta xwe ino ya Reb min ji bo te dikim yanî. Ihtîsab el ecr ez ji te dixwazim. Û Xwedê gotiye es-sewmu lî we ene eczî bihî. Fe fe li vê dê gotiye îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Di derîkî dî qiyam Ramadan. Qiyam Ramadan taban ulema hemûka hedîs ev hedîse henê şerhandine tefsîr şerha wê ne min qame Ramadan îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî gotine qiyam Ramadan li vê dirê hiye salat et-terawîh. Fe mêja terawîh jî ew jî îtîbar dibe qiyam el-leyl ew qiyam Ramadan ew jî çi yekî muhafiz be hîfazê ser bike ew jî Xwedê Teala gunhê wî ê berî vê rojiyê berî vê Remezanê timamî Xwedê pê efû dike. Ya siya ew ya pênca qiyam leyletel qedr. Wa ma edrake ma leyletel qedr. Wa ma edrake ma leyletel qedr. Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam, Men qame leyletel qedri îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Îzen sê deriyê gelekî wadih li cem me hene. Û mezin in. Mezin in. Ê ku bike Xwedê Teala ew gunhê berî vê Remezanê timamî jê re efû dike. We ke'enno sifhek nû bi Xwedê re dibe bê. Sifhek sipî. Ke'enno nû tişt diya xwe re dibe. Ke yewme weledethu Ummuhu, Men hecce we lem yerfuth we lem yefsuq reca'a ke yewme weledethu ummuhu. Teyib belkî tu nikarî herî hecê. Derîn dî hene, bedail hene. Ev bedail in, ev derî Xwedê Teala xelas wextê tu ne tu nikarî herî hecê û meşeqqet heye û bi te re nîne. Men istata'a ileyhi sebîle, te îstitaat nîne. Fe îzen derîn dî hene. Weke ev derî xweş in. Heyvek Remezan e tê rojî bigirê tu reca'a ke yewme weledethu ummuhu. Tu rabûyî te terawîh dikirin her şev. Reca'a ke yewme weledethu ummuhu. Şeva Leyletul Qedrê heger Xwedê Teala te wefiqandî û tu rabûyî reca'a ke yewme weledethu ummuhu. Fed vegere hê weke dibê ke nû nû ji diya xwe re dibê. Bê guneh û pelek spî bi Xwedê Teala re. Derîk dî jî deriyê şeşa di heyva Remezanê de el-eşr el-ewaxir min Remezan. Ew Pêxember aleyhî selatu weselam gelekî herîs bû. Taban heta wê demê jî înşallah me dîsa behsê bikin tezkîr. Welakin ji niha ve her yek haziriya xwe bike ino aniha ez îctîhadê dikim di îbadetê de. Welakin dehkê talî divê ez herîstir bim. Divê ez hine me'elesef bêhtirê îro jî girt. Ewilî neşat heye. Dehkê ewil heta divê nîvî yanî wilo neşat heye. Ku dikeve weke dibe edde tenazulî de vêce fitûr bi wer çêdibe. Yanî nizanin kengî wê Remezan xelas bibe. Mefrûd eks be. Mefrûd eks be. Pêxember aleyhî selatu weselam dibe dibe kane îza dexele el eşr el ewaxir min Remezan kane yeşuddu el mi'zer xwe diçikand we yetwî el firaş we yuqîzu ehlehu. Xelas yanî xew nema hemû îbadet e. Herîs bû ser dehkê talî çiqasî xêra wê na li cem Xwedê Teala mezin e. Ji ber ku navê na dibêjin El-Eşr el-Ewaxir itqun Itqun minen nar. Di derî derîkî hefta di Remezanê de wek me gotî derî gelek in welakin ev ê esasiyat in di Remezanê de. Quran heya ji mero werê mero di vê heyvê de vê mehê de xurt bike xwendina wê ne. Pê Xwedê Teala ev meha hanê kiriye meha Quranê. Tê de paya bûye. Her herfek Xwedê zan bê. Her herfek Xwedê Teala pêxember dibêje aleyhi selam dibê bi kulli herfin eşru hesenat. Eşru hesenat. Ve la equlu elif lam mim harf welakin elifun harf ve lamun harf ve mimun harf. Fe Xwedê Teala got şehru Ramazan ellezî. Unzile fîhil Quran Hude linnasî ve beyînatî minel huda vel furqan. Pêxember aleyhîsselatu vesselam dibêje dibê dibê her sal bi Cibrîl re meha Remezanê de Quran temam pê re diraceand. Çawa wextê ê talib salê de dixwênê wextê ku dibe ber îmtîhanata xwendina xwe dike sifênê ew tiştê ku dixwend muraceet dike. Fe Quran Pêxember aleyhîsselatu vesselam bi Cibrîl re muraceet kir. Her sal carekî di Remezanê de heme pêr muraceet kir. Îlla sala ku wefat kir wê salê de du cara divê pê re muraceet kiriye bi Cibrîl re aleyhîsselam emînil wehî. Fe yanî Quran yanî wextê yek xitmekî bixwînê Duh duwa siya wek me gotî çiqasî yanî rojê çend ciz'a bixwînê taliya Remezanê wê bulqa xetim jî wê derkeve yanî. Fe baş e yek pir bike. Ya dî jî dua me behsê kir. Dua gelekî muhim e. Belkî yanî ne di Remezanê de bê belkî gelek hêj vê meselê nîne. Welakin di Remezanê de gerek meriv hêj jê hebe xaseten ewqatê ku behs hatiye kirin weke indel îftar Da'wetun la turad wek pêxember gotiye aleyhi selam selam feyek herîs bê ser wê ne. Selathu da'awatin pêxember aleyhi selam gotiye mustecabat. Yek ji wan e da'wetu saim. Ê bi rojî bê Xwedê Teala dua wî ne qebûl dike. Ebeden şek tê tune. Yani mezal Xwedê soz daye û pêxember aleyhi selam we'd daye ekîd e yani. Derîk dî ê xêra di Remezanê de Ew însan in gelek ji me hene yanî em di adatên nebaş hene ew zimanê xwe em diewidênin ser tiştine nebaş ser xîbê haşa darûwa ser nemîmê ser va tişta. Fe Remezan derîkî xêrê ye ku însan zimanê xwe bigire yanî. Dabt bike, kontrol Tamamen yanî men kane yu'min billah vel yevmil axir felyekul xeyran ew liyesmut. Û ya dî jî derîkî deriyê deha Es-sedeqa we ît'amu't-ta'am ev jî derîkî xêrê mezin e di Remezanê de. Teban sedeqat, zekat, zekawatê am, zekatil-fitr wê em mer dîsa mer werê ît'amu't-ta'am hinek hene yanî di sellat meselen. Wê selak xîzaî çêbikin. Cemî'ê ku yanî tu zanî di rojiyê de lazim e mustehleke bî mane. Fe çêdikin li feqîra dozzeînin. Ev temam înşallah yanî dikevê men fettara saîmen kane lehu mislu ecrî geyre ennehu la yenqusu min ecrî saîmî şey'en. Seyda telefonek jî bi me re heye em ê herî vegerin mijara xwe ji bo em wan newestînin. Alo êvar baş. Alo êvar baş. Zama Alo êvar baş. Êvar baş hûn çawa Ser çava girkî bixêr. Halê wê? Başin spas sax bi kerem ke. Îro telefona wan zan dengê yek piçkî dûr e. Kerem bik deng baş tê dengê te baş tê. Ê tamam. Min dixwest pirskê seyda bikim. Quran wextê mero nizane bixwîne mero vê dixe. Mero lê guhdar dike. Bi tetbikine ki çûn û hatin çêdibi û ştegalî çêdibin. Yanî adî wextê ku lo bi Quran vê ketî bû ê tedî hinek hatin û ştegalîn û çûn û hatin û lo hereke çêbû yek. A di dua dibê mero avê deyne ber Quranê ji bo nexweşa û ji bo tişta wextê vexwin. Mero şûşakî deyne ber bera devê girtî bi wela vekirî bi û saeta we xweş. Ser çava pirsa te me her du jî nas kirin. Pirsa bihêlin dawiya bernameyê ya Berahman hat xwazim. Seyda dibêje ji bo ew kesê ku nizane bixwîn Quranê ji xwe re dixwaze vê xînê li malê çûn û hatin çêdibe karê xwe dike yani ew dibêje belkî ez herim oda din ya ez vegerim meselen karekî wilo dibêje ji bo ecrê wê yanî ev jê tê nizane bixwîn ka ecrê wê çi ye. Nizanê bixwînê. Nizanê bixwîn lê guhdar dike çûn û hatin carê çêdibe ew yanî ew derdikeve yani ji bo qutkirina wê ew lo meselen. Yani istîma bî mana istîma Quranê dike. طبعا الأصل أنه وقتك قرآن وري خوندن إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون رحمة رحمة خدي بياد بدويكي لي كده ولكن وقت شغلي تشيبو يعني تمشكلة نينا يعني قرآن بيخستي بمنجي تاري شغلي خوبا أنا يعني زاروك المال دينن بيتخن ودشن مطبخي خاني خو باقشتكن كاري خودكن. Ti mişkile nîne yanî. Bilakis yanî xwendin li malê werê xwendin her baş e yanî. Belê. Û pirsa wê din dibêje Quranê vê dixînin qenînek av datînin ber ji bo dibêjin za devê vekirî biya girtî. Temamen. Yanî xwendina Quranê ser avê evna yanî musteheb e û tişkî yanî mesnûn e. Ew ji ber ku ew Quran subhanallah diesirê av diesirê bi Quranê. Subhanallah. Yanî xasiyetê avê heta têne guhertin. Yanî ev ilmiyen isbat bûye yanî. Fe wextê ku te xwend vekirî bê weke dibê ew av bereket dikeve wê avê de û dikarê ji wê avê tu vexwê, tu xwe pê bişwê, tu bidê ê nexweş baş e dirust e yanî. Belê. Em vegerin mijara xwe jî Seyda lê zêbîn bîra guhdaran yên ku li me niha guhdar dikin û temaşe dikin û li bernameya Çirûskên Rojiyê guhdar dikim Seyda Mele Ebdkerîm Hecî Silêman li hundirê stûdyoyê hazir e em di bin xizmeta pirsên we de ne heger hûn telefonî me bikin di riya telefona erdê 429 101 di riya WhatsApp re xelkên li dervî welat jî karin pirsê xwe rê bikin ji me re 093 82 80 81 4 weşana zindî bûyer erebî. Hûn dikarin pirsê xwe ji me re bişînin û em ê bersiva wan bidin. Em vegerin heger dergehê xêrê mabin seyda hûn bi dawî bikin jî piştre me. Çendekî wilo mane. Yek jê yanî taban em ser sedeqa em sekinîn û dîsa em dibêjin û me behsa sedeqat kir. Aniha yanî deriyê sedeqata ye. Ev derîkî xêrê mezin e. Firsetek e. Ecûr tê de mudaef in sedeqat û alem bi hacet e. Yanî em bêjin kesê ê karibe, ê muqtedir bê, ê hindirû bê jî û ji derve jî bê. Mewsim xeyrat e. Em mewsimê xêrê ye, heya ji we werê erî ehlê xwe bikin yanî. Erî feqîrê xwe bikin. Yekî ku karibê tekefula yetîmekî bike, aîleke yetîm bike. Yekî ku karibê tekefula talibekî ilm bike. Diçe dixwin, dixwênê. Yanî heya ji we werê bikin. Ji ber ku îro Tu karê bikî, bes sibe wê rojek werê tu nema karê bikî. Ya eyyuhellezîne amenû enfiqû mimma rezaqnâkum min qeblî en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî we la xulletun we la şefâ'e. Yanî ne bey' ne tîcaret tê de heye û ne dost û ehl û kes feydê dê te û we la şefâ'e û ne kesek karê şefaetê ji te re bikê illa ew roj ewa ku Xwedê gotiye illa men etallahe bi qelbin selîm û ew ê ku taban ji xwe re qedimandin, ji xwe re ew sedeqat kirin îla îla axirî. Ya dî jî taban dikeve bin de zekatil fitr û em dîsa dizekirênin zekatil fitr wek pêxember gotiye aleyhî selatu weselam tuhretun lissaim tu'metun lilmesakîn tuhrun lissaîmî minel-lexwî we minel-refeth ji ber ku çi însanekî hebe îlla yanî Xeletî weke tu bê teşwîş dikeve rojiya wîna de. Fe ev zekatil fitr wextê ku tu derdixê ke'enno tu paqij dikê. Ew tişt tezkiye dike. Tezkiyetun ew metharetun û tu'metun lil mesakîn yanî feydeya ji a. Taban pirs ser vê meselê jî ji bo xatirê feydê îro pirs ji min re hat ino xwarinê bidê welle pera derxê. El asl ino di zekat el fitr de efwan kefara ser kefarê ino Xwedê gotiye fidyetun taamu miskîn. Fidyetun taamu miskîn. Taban heta fitre jî el asl taame ne pere ne. Cumhur Cumhurê ulemaa gotine ino el asl heta hinek ulemayê vê muteşeddid dibêjin dibê wextê ku tu pera derxê qebûl nabî. Taban ev ne tedîq e yanî ev ne cehl e yanî fe xelas yanî îro feyde bêhtir ino te wextê ku te raşt genim te dayê de wele savar te dayê de wele te xurme dayê de Yanî wextê ku te pere dayê de ê feqîr bêhtir bi haceta xwe zanê bê çi bikirî. Belê rast e. Ji vî mebdeî yanî seyda. Ji vî mebdeî taban e. Ema el esl ino kefara meselen ino pirs me ez her şev ez wilo sênîk tepsik xwarin ez derxim nanê wê li ser bê û wecbek têra şexsekî bikê taban divê yekî miskîn bê feqîr bê muhtac bê wî têr bikê xelas. Ew kete ber roje rojiya wî nede. Wextê ku nikaribe rojî bigire yanî. Wextê ku xwarinê nedê. Pe wê pe qîmetê wê bide ew 2500 yanî heqê wecibek xwarin yanî. Deriyê xêrê jî wextê me heye em temam bikin. Deriyê xêrê ew jî gelek mezin deriyê sebir. Hem telîm e ev rojiya Remezanê û hem Xwedê Teala ecir ji me re hedidandiye ser mesela sebrê. Dibêje ma yusîbul muslîme min nesebin wela wesebin wela hemmin wela huznin wela ezen wela gemmin hetta şewke yuşakuhel muslim illa kefferallahu biha min xetayah. Yanî heta stirî bikeve teliya te de tu bisebirê Xwedê Teala ecer jê re deynê. Taban Xwedê Teala dibê wema yuleqaha illa ellezîne seberu wema yuleqaha illa zu hazzin azîm. Taban الصوم لي وأنا أجزي به يعني وهو شهر الصبر. Evna meha sebrê ye. Me got derîkî dî jî deriyê xêra nû ev meha hanê ucûr tê de mudaaf in. Femezal mudaaf in ucûr heya ji mero werê mero karibê mero xêra pir bike hesenata pir bike ji ber ku men edda fîha nafîleten Men edda fîha ferîdeten kane kemen edda seb'îne ferîdeten fîma sîwaha. Ê ku ferîdekê tenê yanî ferzekê bike weke heftê ferzî ji dervî rojiyê bike. Ecrê wê ne yuadil seb'îne du'fen. Ya we men edda nafîleten sunnet kêmî ferz e. Di Remezanê de nafîle dikeve wek ecrê ferd. ومن أدى نافلة كان كمن أدى فريضة فيما سواها فأجور تدا مضاعفا طبعا دريكي تاليج مرتين رمضان إلى رمضان أف مكفرات روجي حتى روجي مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. فوقتت أف روجيا بارتا كرت إيصال تكرت أف جنيتا نقبينا حرد روجيا دا خدت على تمام اشترى عفوتك بروجي. الصيام جزاؤه حد جرتنيا هيفا روجي. وأنا أجزي. أيوة الصيام لي وأنا أجزي به والحسنة بعشر أمثالها. یا دیجی رمضان دا دری خیره انه دریک هيت جنته دا نافينا باب الريان. او نا پیغمبر قوتي عليه الصلاة والسلام في الجنة دي ثمانية أبواب فيها باب يسمى الريان لا يدخل منه إلا الصائمون. فتتخوازي بك بج أهلي وي دريبة دويت ج أهلي رمضاني بي ج أهلي كوت حقي رمضاني بديدا حتى كو رجا قيامتي دريا ريان را باك انت بكرمك بك في جنة خدي تعالى. خدي ما بك جوان إن شاء الله. آمين يا رب. سيدة أشخوا دما ماجي كرت مايو دب برسي برزي هنم لي ما بحثا يعني درجهن خيري وكسين كو يعني جفي خيري ببار نامين لي جامي بين أو كينة أو كسين كو ج خيرا هيفا رمضاني ببار دمينن أو محروم دمينن كينن سيدة. طبعا خد تعالى دبي فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. أم رحمة خدينا. أم رحمة خدينا يعني إيكو بكيجي بتوفيق خديا. أكيد. وإيكو نكي وما توفيقي. وما توفيقي إلا بالله. فإيش عرض بغدا توفى النفوس ما عملت إن أحسنوا أحسنوا لأنفسهم ويحصد الزارعون ما زرعوا وإن أساءوا فبئس ما صنعوا. يعني يكيكو أنا ها مثلا بشتي تشدروش كيدي يا ربي خد تعالى فرجيج مرت ما مربكي. آمين يا رب. وخاصة إيصال مواسم ما وزراعتها ما يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. فيكي كونتشو بي عردي خو فلاحت نكر بي وبزري خو نا أفيت بي وسمادا خو نا أفيت بي عرض ونتش بي آشف نكر بي أخذ بالأسباب نكر أخذ بالأسباب نكر بي. طيب توقعت كيك وصبا هري راجي موسمكي. نعم. هري دراسة ببي نعم. ويل شبخي بالتواكل أباها. فإذا يعني المحروم أو إيكو خو محروم كرج روجيه أف قادرية خيري إيكو ما قلت وكما قلتي وبهترجي صدو بينجه دري بهترجي ده هيفا رمضان التاني ده هنا دري خيرة أو إنساني كو خوش فقط تشتا محروم بك أكيد وقت بخمبر قلتي عليه الصلاة والسلام المحروم من حرم رمضان. بخمبر عليه الصلاة والسلام قلتي رغم أنفه رغم أنفه رغم أنفه سجارة وك كرمانجي أم بيجن. Xwelî li serê filan kes bê. Ha? Xwelî serî bê, xwelî serî bê. Ev kî ye ya Resûlullah? Got, Men edrake Ramadane we lem yuxfer lehu. Yanî giha Remezanê û Remezan nekir deriyê mexfîrê û rehmê û weke dibê xêra Xwedê lê bibarê. Tê serkeftî derneket yanî. Temamen yanî jê ji vê medresê ew ji vê meha henê yanî îstiglal nekir we bittalî muflis derket yanî ji vêna. Fe ev ek bêşek yanî ev kes in ê ku mehrûm. Belê. Xwişka ez bawerim Mehmûd ez bawerim Seyda te jî pirs dît dibêjî ser mesela van perçeyên yê ku ên pêkenokê ser mesela hinek gon mêj dikin û ew pirsa yê diyar in zam ser weşana. Taban Xwedê Teala dibêje qul ebillahî we ayatihî kuntum testehziun. Yanî fe fe ew kesê ku wilo dikin yanî haşa istihzayê bi dîn dikin wele bi mêjê dikin wele bi îbadata dikin yanî ekîd e li cem Xwedê Teala gelek gunehê wan mezin in. Belê rast e. Û xwişka me Şînda jî digot zilamê min rojî digire lê li mêj nake îja bersiva wî ji me bidim. Taban rojî îbadetek cuda ye ji li mêjê welakin bi talî ino wek stûna malê wek stûnê malê ne yanî. Erkanê Îslamê pênc in, yek ji wana li mêj, yek ji wan rojî. Rojiya wî înşallah meqbûl e yanî wextê ku ji bo Xwedê digirê. Fe baş e mezal tu ji bo Xwedê rojî digirê, ji bo Xwedê li mêj jî ke. Ji bo bikemilê yanî. Rojî salê mehek tenê ye. Lê li mêj sala we qat e yanî her her roj li mêj heye. Feya yanî a baş ino mêj bi rojiyê re li mêja xwe jî bike û hin bi hin bike vî Remezan derî û derfet weke dibê tewbe ku vegerê rojiya xwe li mêja xwe. Gelekî spas ji bo we Seyda. Bernama me bi dawî bû jî bi rastî dem jî bi me re nema. Spasiya we dikim Seyda, spasiya guhdarkirina we dikim. Li benda me bin sibe di eynî demê de hetanî sibê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.